Molweni guys, thank you for joining me. Ndiyanamkela nonke kwezi Chisabhe Entertainment Channel. Hayi ke guys, singathini sithini uSneh can act. Xa sele e-actor akalandeli neso script ebesibhalelwe nakakade. Uhlala ngqo kwi-reality. Bekuyi-birthday kaMthombeni this week guys, so uMusa wahamba nefamily yonke baya e-Oribi Gorge, apho uSneh afike wababonisa khona uba ungubani kahle kahle. Uyiqale kakuhle uSneh wathi, ndinendaba ezimnandi guys. Ukusukela ngoku ndinguSneh Nhlahla Mseleku, not Shibe. Everybody screamed bevuyisana naye, ingakumbi uMpilo kuba uyayazi exactly lento ithethwa ngusisi wakhe uSneh. Ingxaki iqale xa ebuza uMthombeni uba bazokukhupha nini kwaShibe ngokwesiZulu ube ngwakwaMseleku. Wavele wangafuni kuthetha inyani uSneh, atsho uba ugogo wakhe akanayo imali yokuthenga imbuzi yokwenza lo msebenzi. Instead wakhwela ezehlela kumacele, ecaphuka uba kutheni efuna uba makathethe inyani ebantwini. Kucacile uba uSneh noMacele bebeyazi bobabini indaba yoba ugogo kaSneh akanawo amandla okwenza lo msebenzi wokukhupha uSneh kwaShibe aye kwaMseleku. uSneh emveni kokuba ephoxe uMacele wegqithele kumaKhumalo noMangwabe, watsho uba abamfuni kodwa benza ngathi bayamthanda beqamba amanga. Uthi akazi kwa uba bangenaphi abanye ngendaba yokutshintsha kwakhe isibongo, kuba kwasekuqaleni indaba yokutshintsha kwakhe isibongo imelwe nguMacele. Uyothuka xa sele kuthetha wonke umntu ngoku kuba izinto sezilungile. Udikwa kukuba bafuna kube ngathi nabo bebencedisa ngento yokutshintsha kwakhe i-surname. Umndeni kaMthombeni uye waqhubeka waselebreyitha usuku lukaMthombeni, wonke umntu emnqwenelela izinto ezintle ebomini bakhe. Ngaphandle kukaSneh uthe ngekhe akwazi ukucula uHappy Birthday ngoba bamdinile. Bethunana abalendeli bothando nesithembu bathi Thuluzova uSneh is kota to ukusixelela indaba zakwaMseleku ezifihlwayo. Bathi ngekhe uSneh uthetha from her heart this time. Iscript usibeke ecaleni, wonke umntu umtsho njengoba enjalo, akafihli kwanto ngathi sisitshingitshane xa unxibe ilokhwe. Abantu bathi yo uSneh usiphoxile shame kuba uphinde adelele uMacele lo ahleli emthethelela ezintweni. Andithi kule episode abantu abaninzi bakwicala likaMseleku kuba uSneh usivezile isimilo sakhe, wafowunela iboyfriend yakhe phambi kukatata wakhe. Iminqweno yeviewers kukuba uSneh aphume aphele entweni emdibanisa nabangani notywala kuba azizumsa ndawo. Iifans zithi ziyawarhoxisa amazwi wabo okuthi uSneh makakhe ayojongwa ingqondo kuba uphila athi qingqo xa esemakhwenkweni, kodwa xa ekokwabo uba ngathi ungumntu lo uhlukumezekileyo, ayithwale apha entloko into yokubhujelwa ngumama wakhe as if uyi-orphan yokuqala apha emhlabeni. Bambalwa abathi uSneh akekho rude qha une-anger kuba wakhula enganakwanga. Abanye bathi njani kaloku uba uSneh adimande uthando kumaKay kuba bakwi-age group eyi-1 nje. uSneh una-30, uMakhumalo una-35 years, so uMakhumalo akakwazi ukuzenza umama kuSneh noba sekutheni. It is what it is guys. Please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.